Ndakĩtalĩ mũũngamĩi sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Emmanuel Loiposhi, aineena nĩwaweta mũmanyĩw'a ũsu ũtiwe nĩ thayũ ena maũmĩsye maingĩ ngoonĩ kwake. Vala mũmanyĩw'a ũla ũkũkonany'a na kũtwaĩsya kĩko kĩu ũendee kũkwata ũiiti kumana na maũmĩsye ma kavyũ sivitalĩnĩ o ũũ mbee wa kũnengelanĩlwa kwa maovisa ma volisi ala maendee kũthiana kĩko kĩĩ. Maovisa ala mamwĩkĩie mbĩnĩ mũmanyĩw'a wa katatũ kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Sharon Mũteti kũkũlw'a makũlyo na kũtetheesya ũkunĩkĩli. Around 7 a.m., we woke up to the sad news of three students who were involved in a scuffle, and unfortunately, despite efforts by our trauma team, one of the students, student attachees, succumbed to her injuries, secondary to stab wounds that she had sustained. The other one, fortunately, has been stabilized, and her cut wounds have been stitched, bandaged and dressed, and she is now stable at the casualty trauma department, and one of them is already in police custody following that tragedy. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kĩthito kya kũmantha mwĩĩ wa kamwana ka ũkũũ wa myaka 6 na kala kanasovokie ũsĩnĩ wa Athikũ ya Joska Matũngũlũ mũthenyanĩ wa ĩso kũituka kĩinasya matunda ĩtina wa nthambĩ kana divers kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũmantha mwĩĩ ũsu mũthenyanĩ wa ĩyoo kuma masaanĩ ma kĩokonĩ. Mũsyĩ wa mũtũtia nĩwumisye wĩtano kwĩ silikalĩ ya katĩ vamwe na ya kaunti kwongela andũ mena ũtũĩka kũendeea ũtetheesya kũmantha mwĩĩ ũyũ. Nake MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua ũla ĩvikĩte kĩsionĩ kĩĩ e mwamba na maovisa ma kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ nĩ wĩto kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o na andũ ma wendi mũseo kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũmantha mwĩĩ wa kamwana kau. Boni Mũtisa nũtũmbanĩisye maũvoo. Na ũmwe wa mũsyĩ wa mũtũtia nĩ kana kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmambĩĩe ũmantha mwĩĩ wa mwana woo na kĩthito kyoo kũlea ũsyaa matunda nginya mesa ũlasima kũmantha nthambĩ sya kĩmbene kũmatetheesya nthĩnĩ ũsu wa ũmantha mwĩĩ ũũ. Tunashukuru watu wa kijiji wa hii mji ambayo wametusaidia kutafuta mwili ya mtoto, mtoto mdogo wa mwaka 6. Ameingia, ametumbukia hii mto ya Athi River, ambaye ni mto kubwa, na tunaomba usaidizi kwa serikali. Ile kitu tunasema kwa serikali, waangalie kitu inaitwa hao watu divers. Divers ni mzuri county ikiwa naye, ndo ikuwe na rescue ya kurescue mtoto. Kwa maana saa hii tumepata private divers na mtoto bado hajapatikana, na hii ni mto kubwa ya Athi River. Tunaomba kwa rais wetu Mheshimiwa Ruto aangalie hii maneno ya kila county iwe na divers. Kwa maana hata tumesikia upande ya Elgeyo Marakwet ilikuwa na shida kama hiyo hiyo, wananchi ndo wamejitolea as a diver, wanatafuta watoto. Vaa maendeee na ũkũlya ũtethyo wa kũmantha mwĩĩ ũũ, nĩmakũlya ĩngĩ silikalĩ kwĩkĩanga kĩthito na kwongelanga nthambĩ nthĩnĩ wa kona syonthe nĩ kana itetheesye ene nthĩ ĩvindanĩ ya mĩisyo kana ĩla makwatwa nĩ mathĩna ta aya. Kenya ingekuwa na diver ambaye county inaajiri na inaweka, hiyo ni kitu ya maana, tungependa hivyo. Na tunaomba usaidizi kwa serikali, kwa maana bado tumekimbia kwa OCS, wametutolea diver, wamepata private divers, ndo wamekuja kutuangalilia, ambaye ni muhimu tungepata ya serikali. Na mtoto mpaka saa hii hajapatikana. Ikuwe na security kila mahali hapa, kwa maana sasa kijiji imekuwa kubwa, watu wamejenga. Watoto ni watoto. Watatoka, watapenya, wataingia. Waangalie mahali ile watafunga seng'enge kama Mara vile ilivyofungwa seng'enge, ndo watu wasiingie wachome makaa. Na hao pia wangeamua kama kaunti yake aweke seng'enge mahali ile inakuwa ni trespass mtu akipita. Ũneeni ũla wongelwa wĩto nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Rafael Nzau Laki, na akĩkũlya mbonge ingĩ kĩvathũkany'o kũlikĩla katĩ na kũtetheesya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yĩla yoneka yĩna ũito mwingĩ. Na kuma ĩyoo twĩthiwe tũendee na ũkamantha na mbikĩa vu tũinatoboa. Nĩtwĩtie divers ma trained nĩ Red Cross, no maendee me kĩw'ũnĩ so far, lakini no twenda backup. Kwĩtha kwĩ backup, kwĩ divers me around, tũmũkũlya mũkoka mũkatũtetheesya. Nũndũ kuma ĩyoo, tũmanthie kana kau, Na bado kuma vaa kwa pilot kũtheea na ũsĩ, na twaisye twona kĩw'ũ kĩendee na kwongeleka. Nĩtwĩtie andũ ma county nĩmokie, lakini bado no twendee ma emergency, no twendee na ũthiũka kĩw'ũnĩ. Kwĩna divers mo around four of them, na well wishers ala ma around no maendee na kũthiũkanga kĩw'ũnĩ, lakini nĩtũ need more support. Nĩtwasya shirika ya Red Cross, ketha mũtonya tũtetheesya na kabot, nũndũ kĩw'ũ nakyo kĩendee na kwongeleka, kĩna force mbingĩ. Tunaweza kushukuru sana. Tuko tungali hapa Joska, tunasema bado nahitaji more divers, sababu maji ya mto yanaendelea na kuongezeka na tunaogopa kukinyesha itakuwa balaa kupata huyu mtoto, ama itakuwa muda mrefu, ama itakuwa shida kupata huyu mtoto. Ũtau lakini akĩmata asyai kũendeea na ũlũnga mĩtuo na mĩendelee ya amanyĩw'a ĩvindanĩ masukulu mavingĩtwe. Wazazi, tafadhali, ukitoka nyumbani, hakikisha umepeana program ya siku, na mara kwa mara wazazi tupige simu nyumbani. Acha watoto wako na mtu ako na simu, ukimaliza lisaa limoja piga simu, jua watoto wanaendelea namna gani, sababu saa hizi kuna hatari nyingi. Kuna maji, mvua inaendelea na kunyesha. Pia mnajua hatari zote zingine zinaweza kuwa zimeelekea mtoto wako. Wazazi, tafadhali, walimu walifanya juhudi zao, wameturudishia wazazi watoto wakiwa wazima, na sisi tufanye bidii next term turudishe watoto pia wakiwa wazima. Kuma Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Joska Nyeni Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla ĩngĩ ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkũlilye ataalamu na asili ma makoani methĩwe mayĩkonya vyũ na maũndũ ma ũkĩũteti na maũndũ ma ũtongoi, aithingĩlĩĩla kana nomo matonya kũtethya nthĩ ya Kenya na ũmanyi ũla me naw'o. Aineenea mbokanĩ ĩmwe ya ngemi sya watho ĩla ĩnavikĩtwe nĩ asili ma makoani kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya, Gachagua nĩweleisye ta vethĩĩtwe na yanya ĩnene ya ũtongoi kĩsionĩ kĩu. Ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nake aikũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kũete ũtheu wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya vamwe na mũũngamo mũlũmu wa nthĩ ya Kenya, na ĩngĩ kwasya kana ala methĩĩtwe maithi ũte na katiba mayendete nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ala methĩĩtwe maikaatĩĩa nĩmaĩlĩte kũkathĩĩawa. Meshack David ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamenda ataalamu ma kĩ-mĩao kwĩkonia maũndũnĩ ma siasa na ũtongoi, ayasya kana nĩmo matonya kũsũvĩa nthĩ kwa ũeleu na ũtũĩka. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya Ngemi sya Watho Festival, kyathĩ kya kĩmila kĩla kyetaa vamwe ataalamu ma mĩao kana lawyers kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya, kũtana na kũtambũa ũtiĩwa wa mũnini wa tene wa mũsumbĩ, nĩwaisye ve na yanya ĩnene ya ũtongoi kĩsionĩ kĩĩ, ĩla yumanĩtwe na ataalamu kũlea kwĩkonia maũndũnĩ ma ũtongoi na kũnenga mwanya ateti matatonya ũtongoi kũtongoesya. We are in trouble because we elected Tugege to the National Assembly and the Senate. That is why we are in trouble. If the people in this room had offered themselves for election, like Gacheri, like Kaguchia, like Wakili Mureu, our community would not be in the shit we are in. Gachagua nũnenganie ngelekany'o ya mũtũtia Raila Odinga aimũkathĩĩa nũndũ wa ũtongoi wake mũseo ĩlembetanĩ ya Nyanza. Ayasya kana ona kwĩthwa ndaasinda ũsumbĩ, nũnathũkũmaa na kĩla silikalĩ na kũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩla ũkwenda, na mũno nũndũ wa ambunge ma mũlengo wake ala manaĩ na akili na mĩvango mĩseo, naku nĩ kwonany'a vata wa ataalamu maũndũnĩ ma ũtongoi. Had two things about that old man, and I'm really very touched by his leadership. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that, though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants because he has a strong political party. But most importantly, his political party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ayumya wĩtano wa kũkwatana no kana kũete ũmwe silikalĩnĩ, aielesya kana ala methĩĩtwe methi ũtee na katiba mayendete nthĩ yoo, ĩndĩ o ala mekaa maũndũ maatĩĩe mĩao. I remember that my friend Raila, may God rest his soul in peace, had agreed that they would produce Professor, I forget the name now, the professor who is a member of IEBC Selection Commission, and then Koki Muli was supposed to be in that. They wakachenga chenga. Now we have a commission because you are sitting pretty. Now, as we move on, I want to ask that all of you, living the spirit of the young Kenyans who have been abducted, put in those boots, charged under POTA, prevention of Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, ambunge kĩvathũkany'o, maseneta na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaisye kana nĩwĩyũmbanĩtye vyũ kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee, vala ũtũlĩle mũtĩ ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta iendeesye siasa sya kĩmena na kũaany'a Akenya, vala waisye kana mayĩtĩkĩla siasa sya kũaany'a Akenya kĩ-mbaĩ. Mũsumbĩ aineena kana aneenie kĩĩ kavindanĩ kala kũthũimaa waki wa sivitalĩ ya Kakamega Referral ĩtina wa ũthaithi kĩlĩonĩ mbunge kya Amisi, kauntinĩ ya Vihiga, vala ĩngĩ waisye kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mĩtalatala ya kũnyaĩĩkya ndawa ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũvĩanĩ wa KEMSA nginya sivitalĩnĩ sya ndũanĩ kwolanga thĩna wa ndawa ũla wĩthĩĩtwe vo. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala evikĩte kũthũima waki wa Kakamega Referral Hospital ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kĩlĩo mbungenĩ kya Amisi kauntinĩ ya Vihiga, nĩwamĩtũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkwasya ta mendeesye siasa sya kũaany'a mbaĩ na kĩmena, kũu ayasya kana silikalĩ yake ndĩtĩlya kĩĩ. Kuna viongozi katika maono yao, katika vichwa vyao, they never see anything good in Kenya. Wanaongea maovu kuhusu taifa letu, wanaongea mabaya kuhusu taifa letu, wanatutabiria maovu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanataka kuroga taifa letu. Sisi tunawaambia, Kenya is a great country. Kenya is a blessed country. Hii nchi itabadilika na tutasonga mbele kama watu wa Kenya. Hatuwezi kwenda barabara yenu ya ukabila na chuki na ubaguzi. Sisi tunatembea barabara ya kuwa pamoja, ya kuungana, ya kushirikiana, ya kufanya kazi pamoja na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kavindanĩ kau, maũndũnĩ makonetye ũiiti, mũsumbĩ nĩwasya kana nĩ haki ya kĩla Mũkenya kũkwata ũiiti mwaĩlu kũatĩana na katiba va nthĩ ya Kenya. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi, asiwe na kazi, awe na pesa, asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ahakikishe, serikali ihakikishe kila mwananchi anapata afya ya hali ya juu, and that is what we must do. Na ndio mimi nawashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, ndio our frontline soldiers, wale mashujaa wa kipaumbele wanatusaidia katika vijiji kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anahamasishwa kwa mambo ya afya. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwongela na kwasya kana silikalĩ yake nĩkwĩkĩa mũtalatala wa kũnyaĩĩkya ndawa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa masivitalĩ isionĩ sya ndũanĩ kuma mũvĩanĩ wa kũnyaĩĩkya ndawa wa KEMSA. Shida kubwa ya madaktari ama shida kubwa ya dispensary, hospitali zetu ni kwamba mwananchi anaenda pale anakuta hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So we now have a way of sorting out maneno ya madawa, na tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule KEMSA Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa, kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali, ndio tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mũsumbĩ nĩatianĩte na maminista kĩvathũkany'o, e vo mũnene wa minista Musalia Mudavadi katĩ wa atongoi angĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Mĩvango ya 2027 kũkonya ngwatanĩo sya kĩũteti nĩyĩendee kũete muutĩa mwingĩ na kũtelemya kũvalaany'a ũũmwe wa syama, na mũno mũno ndũũ ya broad-based katĩkatĩ wa UDA na ODM. Mĩvango mĩnene ĩla President William Ruto wendeesye nĩ kũtata kwĩvaasya aatĩĩi ma mũtũtia Raila Odinga mamũkwate mbau ũtetinĩ wake wa two term 2027. Malembetanĩ aya na ala kwa myaka 15 methĩĩtwe maikwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa mũtũtia Raila atw'ĩkĩtwe nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũmũthyũmũsya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, ũteti wa kwĩkũna kĩthũi kũkonya kura nene sya mwaka wa 2027 nũsyokethisye ĩngĩ kĩtaanĩ. Savalĩ ũũ ũtongoew'e nĩ President William Ruto, ũla kwa kũvikĩĩa kĩkw'ũ kya Raila ũnaĩ wĩw'anonĩ na kyama kya ODM kũthũkũmana kwa vamwe nginya mwakanĩ wa 2027 walany'onĩ wa broad-based. Ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana agenda. Kuma ĩvindanĩ ya mathiko ma mũtũtia Raila, President William Ruto ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi ena mĩvango mĩlũmu ya kũĩkĩĩthya kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ ODM yĩkala mokonĩ make kũĩkĩĩthya mwakanĩ wa 2027 ĩkatw'ĩka ũsumbĩ wake wa kũmantha tamu wa kelĩ ũtongoinĩ. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Mko tayari? Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Kĩkw'ũ kya Raila kĩthayũũkisye masemba manene ma kũthanĩa kura malembetanĩ maingĩ ala methĩĩtwe maikwata mbau ũteti wa Raila wa ũsumbĩ kuma ĩvindanĩ ya CORD mwakanĩ wa 2013, ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa NASA mwakanĩ wa 2017, na ũũ ũnavĩtie wa Azimio mwakanĩ wa 2022. Kwa ngelekany'o, ũteti mũvĩtu wa mũtũtia Raila na ateti nthĩnĩ wa ũlei ta Kalonzo wa Musyoka, ũtetinĩ woo ũnaĩ ũtathingithĩka malembetanĩ ma Ũkamba, Kĩsũanĩ, Western, Nyanza na ona North Eastern. Ĩngĩ kura sya Raila inaakĩte ndala kwa wingĩ ĩlembetanĩ ya Masainĩ na ona kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Namba sya kura ila President William Ruto na asikalĩ make nthĩnĩ wa broad-based oyu meũmelelya mata kwa wingĩ. ODM. Na yu kyumwanĩ kĩĩ ODM nĩyĩkĩĩthisye nĩkũendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based nginya mwakanĩ wa 2027. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Ateo amwe ma ateti nthĩnĩ wa ODM nĩmeũkany'a President Ruto kana mailasimĩthw'a kũkwata mbau ũteti wake wa two term, maiwetwa nayo ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũmantha ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Broad-based is not a party. It is not a party, it does not exist anywhere. Nataka niseme baba alitufunza ya kwamba mkienda safari, mkienda kuwinda, mnaenda hiyo safari na watu ambao alikuwa anaita like-minded. Like-minded. Ukimkaribisha mtu ndani ya ODM, lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Itakuwaje leo mnawakaribisha watu ambao wanakandamiza haki za wananchi, ati na wao waingie ODM? Mmekosa viongozi. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027, tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, "Oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura." Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, mokũlyo kauta no maendee kũkũlanw'a kaundinĩ ya Kitui, ekali kaundinĩ ĩsu maitũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũlekeleelya maũndũ makonetye ũsesei mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Ekali aya nĩmaeleisye ta methĩĩtwe maivithũkĩwa na kwasya malĩ yoo, na kĩĩ kĩkatuma mekala na wia mwingĩ. Kavindanĩ o kau, maendeeie kũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe na ala manenganie itheka syoo syakwe lelũ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi mayĩĩvwa ilovia syoo. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui no maendeee na kũtũla mũtĩ silikalĩ nene kwondũ wa kũlekeleelya ene nthĩ ma Kitui kuma syĩkonĩ sya ũvũngũlũ wa mũuo. Ndethi sya ene nthĩ ala manenganie mĩũnda yoo kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi. Mũsili kauta nĩwaweta kana ũvũngũlũ wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui nũtiĩte ene nthĩ aingĩ mate na mathayũ, vala angĩ matiĩtwe na maũmĩsye mai, na ĩiweta silikalĩ nene ndĩnesa kwonany'a ndalili ya kwenda kũtũngĩa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. Issue ya insecurity kana ũvũngũlũ na ũnyivu wa usalama ũla wĩthĩtwe kwĩthĩa vandũ vetawa Mutha, ĩla ĩ Kitui South. Nĩtũtw'ĩte kwĩa tũkwĩw'a ngusanĩsyo na mafamilies ma andũ maitũ ala me Mutha maivamiwa nĩ bandits. Na serikali ĩna apparatus. Issue ya security nĩ issue ya national government. Twĩna county commissioner, twĩna county commandant, twĩna apparatus syonthe, kana twĩna silaha syonthe sya ũsesei wa mũuo. Nĩtũseng'a nĩkĩ andũ ma Mutha mate na mũuo. Mũsili nĩwaweta ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka isese sya volisi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River na kĩeleelo kya kũtũngĩa mũuo, bado silikalĩ nene ndyaĩsa onany'a ndalili ya kwenda kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa vala kĩsese kĩmwe kĩnanangiwe nĩ ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Tana River maileana nakyo kwakwa mũvakanĩ ũsu. Kwoou nĩtũkũlya andũ ma Mutha mainewe mũuo woo kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Bandits isu syĩkũla syĩ kĩthekanĩ syaĩle nĩ kumw'a sivetangwe na andũ ma Mutha makwĩkala na mũuo. Kwoou issue ĩsu ya insecurity, na hasa president ona ũkĩte Kitui na kwĩthĩla twĩna security ya kwĩana. Andũ ma Kitui nĩmaĩvaa tax ta ala angĩ, andũ ma Kitui nĩmakwenda ũsesei ta andũ ala angĩ. Andũ ma Kitui nĩmakwenda maendeeo ta andũ ala angĩ. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ kũlea kũĩva ene nthĩ ala meethĩĩtwe mailalamĩkĩa ndĩvi syoo sya mĩũnda ĩla manenganie kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi wakwe, vala ũkũweta kana kwa ilungu ĩsu ya myaka 6 kuma manengane mĩũnda yoo, nĩ wasyo mũnene meteelete silikalĩ kwĩanĩsya watho ũsu, na vala yu ĩtekwonany'a ndalili ya kwĩanĩsya kĩu. Mengĩ na asa va Kitui, ala manenganie ĩla bypass, vala lelũ wĩsĩlĩte, andũ asu nĩmalĩkwa makompensatiwe. Na nĩmeneyũmbanĩsye na president akũka Kitui nũndũ wa Mashujaa, mathi kwona Governor Malombe na mamũnenge memorandum nĩ kenda on their behalf, Governor Malombe a address president na mainenge maũkwata compensation kana kũnewa mbesa syoo ila mataĩte. Lakini governor ũnamafailie. Governor nowe mũtongoi weka ũla ũnagĩ na opportunity na chance ya ũneena na president, lakini ndana address that issue. Na yu andũ asu nĩmakwenda kwĩka maandamano. Nĩkwĩthĩa kĩo kĩo kĩnayĩka. Nĩtũkũlya governor nũndũ mũndũ asakũawa nĩ kenda a represent mavata ma andũ. Serikali nĩ syonthe, ona katika mĩvĩa ĩngĩ, nĩtũkũlya governor waitũ, andũ maitũ ala manenganie itheka syoo na mĩũnda yoo nĩ kenda lelũ ũvĩte, nĩmaĩle nĩ compensatiwa, nũndũ amwe ona nĩmakwie na syana syoo nĩsyo syendee kũatĩĩa mbesa isu. Kwoou nĩtũkwasya ikwĩthe na tũkwenda ũtongoi effective, kana ũtongoi wĩna kwĩthukĩsya mwene nthĩ kĩo kyake na kũkĩtwaa vala kyaĩle na kĩũthĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩlekany'a na maũvoo asu, alimũ ngwatanĩonĩ ya KUPPET yu nĩmambĩĩisye kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ wa atongoi na ũla wĩkwatĩwa kũtwaĩw'a mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka wa 2027. Alimũ aya nĩmaeleisye ta mambĩĩie kwĩkũnĩa maleve kũmantha myanya ya ũtongoi nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o nzamanĩ ya KUPPET. Ũvongenĩ wa Masakũ maikũlya atongoi ala matwĩe vo kwa ĩvinda yĩasa mevetange na maitiĩa amũika myanya ĩsu. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kũu ũsakũani wa nzama ya KUPPET waniũ kũtwaĩwa mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka tũendete. Yu alimũ ungu wa mwavuli ũsu wa KUPPET vaa kaũntĩnĩ ya Masaku nĩmambĩĩisye ũkwota malenũ na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkatwaĩwa. Walimu wenyewe, next year ikifika, kule kwa branch, mnajua yule executive secretary mwenye amefanya kazi. Kama hajafanya kazi, mwambie one term, aende nyumbani. Na sisi tukichaguliwa, ikifika 2032, kama hatutafanya kazi na my team, kama hatutaleta those projects, tuambie one term. Ũndũ wĩ o vo, ala ma mũika mũnini nĩmaendee na ũkũlya ala methĩĩtwe me ũtongoinĩ kwathũkĩa amũika yu masindanĩe myanya ĩla yĩ vo na kwosa ivĩla isu. And before we go to the ballot, we also want to assure Kenyan teachers that every teacher who wants to vie for any position, KUPPET belongs to teachers and can show interest and vie. And then I ask those who are already reached the age of retirement, please go home. Go home, please. Go home. Go home, go home. The time has come to go home. And even my time, when it will come, I will peacefully go home and play with my grandchildren. It is unfortunate when you have someone, a man, trying to fight a woman. I'm a modern man and I believe in empowering women. Nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na mbee kũsindanĩa myanya ĩsu na kũete mawalyũku nthĩnĩ wa ngwatĩo ĩno ya KUPPET na mũno ũvongenĩ wa Masaku. Have to change the strategy. The expansion is over, and I want to assure all the Machakos teachers and all the teachers of this country that I'll be in the ballot for not only branch elections, but for a national position. Ũngĩ alimũ aa nĩmaelesya kana katĩ wa maũndũ ala metha maisukumĩĩa mũno nĩ kwĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyathĩnĩkĩa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla kĩsomo kya CBE, na mũno mũno kwa alimũ ala meũthũkũma ungu wa walani wa JSS. Thing about JSS teachers should be done without a JSS teacher. Tutakuwa tunawadanganya na tutaleta polisia ambazo hazistahili. Kwa hivyo naomba watu wote waketi chini, tujadiliane, tuone ni njia gani inaweza kuwa mwafaka. Pia walimu wa senior secondary wanaweza kuja wakuwe administrators. Tuko na walimu wengi pale ambao they are overqualified. Walimu wako C5, walimu wako C4, nao wanaweza kuwa administrators. Hiyo itakuwa it will have reduced stagnation in senior secondary teachers. Kũu campaign ivanĩĩwe kũendeea na ũkwata mwaki ĩla mũthenya, alimũ aa nĩmaendeea na ũweta kana mayĩtĩkĩla ĩngĩ kũsakũa atongoi mataĩlĩte na ala matethĩĩtwe mayĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kwĩvikya kwa silikalĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 na nusu na ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthĩwa tũũnengeleelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation na ĩthangũnĩ yĩla ya The Standard. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndũkathi vaasa.